Siyakwemukela ka-Isas Farm, songcondvongcondvo webalimi netekulima. Letitfombe letilandzelako tikutjengisa indlela yekubhalisa umlimi kulosongcondvongcondvo. Facata *700# kute ukhone kungena kulosongcondvongcondvo mahhala. Gcwalisa imininingwane yakho. Loku kutawusisita kutsi ubonakale njengemlimi. Gcwalisa indzawo lapho uhlala khona. Loku kutawenta sisheshe sikutfole njengemlimi. Gcwalisa loku lokulimako. Loku kusisita kutsi sitokwati kutsi ungumlimi lokanjani noma ke uluhlobo luni lwemlimi. Gcwalisa linani neluhlobo lwemfuyo yakho. Loku kutawusisita kutsi sati inhlobo yemfuyo loyifuyile. Gcwalisa luhlobo lwemathulusi lahambisana netekulima lonawo. Loku kutawusisita kutsi sati luhlobo lwemathulusi lolusebentisako ekukhiciteni kwakho. Yenta siciniseko, i-password, noma sikhiya sakho sekungena kulosongcondvongcondvo futsi satiwe nguwe kuphela. Siyakuhalalisela. Songumlimi lobhalisiwe.